IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Naiget iti Panagmonitor ti Provincial Education Office karay ti Iskolar ti Provincia, Kolehiyo Manueno iti Sekundarya. Segon kani Dr. Maria Delaila Adriatico iti Provincial Education Office, kada semestre kat agipasa iti maseknan ti grato dagitoy tapno maamuan no pasado wenno saan. Kinunana iti kolehiyo 2.5 ti kasapulan amente na rin agrado idinto nga 85 iti high school. No bilang nabababay tinaala da agrado kat maikat dagitoy iti nasao a programa. Iti kada semester kit ang submit na iti certificate of grades. Alakit since dito scholarship tayo kit competitive met isuna. Handmet isuna nga dole out nga iti tayo laing nga libre. Kailangan damit nga agadan nga nasaya at kit adda based on qualifications and guidelines at the grade nga i-maintainarda. Actually, medyo nabababay kasi 2.5 for college students, 85 laing for high school. So, nukit-kitain di jay, kasi nang medyo kaya meti estudyante ng O'Brien. So, at dadaman di kita i-dropouts tayo, yung basit laing nukitain di percentage. Kabayatan na inbinglay ni Adriatico ti kaaduan na saanan ang nakarenew iti scholarship na kadta iti agad-adal iti kurso nga engineering. No pa'y kasta, inay na, ang makasubli da ito, lakit di maornos da, iti grado da. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.